Dolar ve altında bakış açınızı değiştirecek kritik hedefler. Evet, bu videomuz önemli olacak. Dolar, altın, gümüş, euro, sterlin, bitcoin hepsine ve piyasalara genel bir bakış bu video içerisinde yapacağız. Bu videoyu izlerken inanıyorum ki birçoğunuzun bakış açısı değişecek ve dolarda olsun, altında olsun, gümüşte olsun, tüm döviz kurları ve emtialarda olsun bakış açınız gerçekten de değişecek diye umut ediyorum sevgili dostlarım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza bir beğeni atar ve kanalıma abone olmamış arkadaşları da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Değişik bir video olacak. Özellikle bu videoyu seyreden arkadaşlarımızın bu videodan güzel kazanımlar elde edeceğini düşünmekteyim. O yüzden dolar ve altın yatırımcılarının, gümüş yatırımcılarının, euro Türk lirası, sterlin Türk lirası ve kripto paraları takip eden arkadaşlarımızın bu video içerisinde sıkı bir şekilde ve ayrılmadan kalmaları gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Burada anlattıklarımız hiçbir zaman bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece benim kişisel görüş ve öngörülerimi yansıtır sevgili dostlarım. O yüzden son kararı verecek olan kişi her zaman alım ve satımlarda kendiniz olmalısınız. Evet, dolar kuruyla başlayalım. ABD'den gelen enflasyon verileri yüksek çıktı. Zaten bu verileri bekliyorduk sevgili dostlarım. Bunu da önceki videolarımızda anlatmıştık. 7,9 enflasyonun ardından 8,5 civarında çıkan enflasyon oranıyla birlikte dolar kurunda bir miktar aşağı yönlü düzeltmeler sizlerle birlikte yaşamış durumdayız. Şimdi bu düzeltmeler maksimum nereye kadar gidebilir? Panik algınızı nasıl kontrol edebilirsiniz? Gene bu video içerisinde bunları sizlerle birlikte paylaşalım. Dolar kuruna baktığımız zaman sevgili dostlarım, bakın şurada hemen bir 14.58 destek direncinin olduğunu görüyoruz. Aşağıda bu destek direncinin kırılmasıyla birlikte de ikinci kuvvetli destek bölgesi de 14.45 seviyesinden geçen alan olarak izlememiz gereken bölge. Agresif satışların gelmesi durumunda ise aşağıda izlememiz gereken bölgede 14 Türk lirası civarından geçen alan olacaktır. Dolar Türk lirası kurunu takip eden sevgili dostlarım için. Şimdi burada bakış açımızı nerede değiştirmeliyiz gerektiğini bu video içerisinde hemen sizlerle paylaşalım. Şu alan içerisine odaklanmanızı istiyorum sevgili dostlarım. Asıl dolar TL kurunun ana hedef bölgesini oluşturacak teknik analizimizdeki bölge şuradaki grafik içerisindeki alan olacak. Buradaki alan içerisinde bizler bir çizim yapacak olur isek, bakın şuradaki yükseklik kadar, okun gittiği mesafe kadar dolar kurunda yukarı yönlü hareketler bizim beklentimiz dahilinde olacak alana girmekte. Bunu da gene burada üst kısma eklediğimiz zaman yukarıdan geçen regresyon kanalımızın tam üst kanalına denk geldiğini görüyoruz. Yani buradaki ölçümlerimiz birebir regresyon kanalıyla örtüşmekte ve bu da dolar TL kurunda ilerleyen günlerde bizler için 16.80 civarından geçen bölgenin hala da formasyon gereği geçerliliğinin olduğunu göstermekte sevgili dostlarım. Peki bu formasyonun başlama tarihi gerçekleşti mi? Bununla ilgili de hemen bir açıklama yapalım. Evet sevgili dostlarım, buradaki formasyon yürürlüğe girdi. Buradaki formasyonun yürürlüğe girdiğini nereden anlıyoruz? Bakın şurada formasyonun çalıştığı bölge tam 13 lira 95 kuruş seviyesinin kırılımıyla zaten başlamış bir durumda. 13 lira 95 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla buradaki formasyon çalışmaya başladı. Buradaki formasyon artık yukarı yönlü dolar TL kurundaki tam şu ana hedef bölgesine doğru dolar TL kurunu yukarı yönlü çekecektir. Şimdi dolar TL kurunda panik duygumu kontrol edemiyorum. Alım mı satım mı yapayım şeklindeki soruların yanıtında şu şekilde cevaplayabiliriz. Verdiğim destekleri özellikle takipte kalacağız. O desteklerin kırılımları bir alt desteği beraberinde getirir. Fakat dolar TL kurunda en önemli bölge bakın şuradaki kırılımın geldiği alan. Kırılımlar genellikle ne dedik sevgili dostlarım? Önceki videolarımızdan da teknik analiz yöntemlerini takip eden arkadaşlarımız vardır. Buradaki kırılımlar retest her zaman gerçekleşebilir. Retest gerçekleşebilir alanlar içerisindedir. Yani buradaki kırılımda bizler için 13.90 seviyesinden geldiği için bizler artık bu 13.90-14 TL civarındaki bölgeyi bir retest bölgesi olarak kabullenmiş durumdayız. Yani her türlü buraya doğru bir hareket yaşanabilir. Tabii bu hareket yaşanabilir mi? Bu hareket yaşanabilir olasılığı olan bir hareket olduğu kadar da yukarı yönlü bu hareket düzeltme yapmadan da gerçekleşebilir. O yüzden şuradaki 14.40 seviyesi bizler için önemli bir seviye. Yani ilk kırılımın buradan gelmesi şart. Şuradaki 14.40 seviyesinden gelmesi şart. Buradaki
14.40 ilk kuvvetli destek bölgemiz dedik. Eğer ki buradaki 14.40 seviyesi kırılırsa işte o zaman o aşağıda dediğimiz gösterdiğimiz 14 TL civarı test edilebilir. Fakat 14.40 kırılmadıkça buradaki formasyonun devamında gerçekleşen bir gene küçük bayrak formasyonu var. Bunun hedefi de sevgili dostlarım dolar TL kurunda 15 lira 50 kuruş seviyesine doğru tekrardan dolar TL kurunda düzeltme bittikten sonra kısa yönlü yukarı yönlü hareketlerin devamını getirir. Dolar TL kurunda 14 lira önemli bir seviye. Ben dolar TL kurunda 14 lira seviyesinin altında bir kapanış beklemiyorum. Benim beklentilerim doğrultusunda geri çekilmeler, düzeltmeler 14.45, 14 seviyesine kadar gerçekleşebilir. Tabii bu gerçekleşebilir derken şuradaki bayrak formasyonu gene küçük bir bayrak formasyonunun oluştuğu bölge üzerinde dolar TL kurunun ilk etapta kısadaki ana hedefinin de 15 lira 50 kuruş seviyesine doğru doları götüreceği düşüncelerim arasında. İlerleyen günlerdeki orta vade hedefi 16 lira 80 kuruş civarındaki bu aşağıdaki ana hedef bölgemizdir. Burası kırılmıştır ve güzel bir şekilde de çalışıyor. Yani 16.80 sizlerin orta vade hedefi, 15.50 kısa vade hedefiniz. Buradaki şerrimiz nedir? 14 TL seviyesindeki önemli destek. Bu destek bizler için piyasaya yeni enstrümanlarla sürülmesi olayını bir nebze de olsa kendimizi sigortaya alabilmemiz için kullanabileceğimiz en büyük, en güzel alandır sevgili dostlarım. Ve bu alttan alım yapanlar özellikle biliyorsunuz şu 10 lira seviyelerinden önemli bir alım yeri olabileceği şeklindeki tavsiyelerimiz vardı. Bizler için bu alan takibimizde. Bu 10 lira seviyesinin altında bir kırılım, 14 lira seviyesinin altında bir kırılım gelmedikçe bizler analizimize sahip çıkacağız ve bu analiz doğrultusunda da grafiğimizi takipte kalacağız sevgili dostlarım. O yüzden panik duygunuzu yenin. Kendinize mümkün olduğu kadar grafiklere bakmamaya çalışın ki panik duygunuzu atlatabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, altın ons. Altın onsa baktığımız zaman altının ons tarafını takip eden sevgili dostlarımız için yine güzel bir analizimiz var. Bu altının ons tarafına sizlerle birlikte baktığımız zaman şöyle bir formasyonumuz var ve bunu sizlerle birlikte takip ediyoruz. Burası X bölgemiz bizim. Bir ABCD formasyonudur bu. Şurası A bölgesidir. Şu yükselişin olduğu bölge B formasyonunun olduğu B bölgesi. Burası C bölgesi. Şimdi sizlerle birlikte burada biz D yükseliş bölgesini bulmaya çalışıyoruz. Buradaki D yükseliş bölgesi de Fibonacci değerlerine göre 2000 dolarları bize işaret ediyor sevgili dostlarım. O yüzden altının ons tarafında da ilk etapta sizlerle birlikte 2000 dolar seviyesini dikkatli bir şekilde takipte kalacağız. Buranın gene Forex tarafından altını takip eden sevgili dostlarımız için 1975 bölgesinden geçen alan bir kuvvetli direnç bölgesidir. Bu direnç takip edilmeli. Bu direnç kırılmasıyla birlikte bizler 2000 dolar seviyesine doğru altının ons tarafındaki şu kanalın çalışmasını sizlerle birlikte takip edeceğiz. 1975 dolar altında takip edeceğimiz gene bir ara destek bölgelerimizde 1970 ve 1952 seviyelerinden geçmekte. Evet, şurası 1952 ve 1975. 75'i sıkı takipteyiz. 75'in kırılımıyla birlikte buradaki formasyonumuz olan bölge ABC ve D formasyonlarının çalışacağı bölge 2000 dolar seviyesine doğru altının onsunda tekrardan yukarı yönlü hareketlerin devamını sizlerle birlikte o zaman görebiliriz sevgili dostlarım. Gram altın tarafına hemen bakalım. Gram altında bizler için kritik seviyeler. Evet, gram altında gene bir takoz formasyonumuz vardı. Bu takoz formasyonumuz yukarı yönlü kırıldı. Şimdi takoz kırılımlarında ölçüm yapılacak alan şu şekilde belirleniyor. Bakın altta şu bölge 890, yukarıdaki bölgede 966 bölgesi. Yani bir 10 kuruş oradan 60-70 kuruş da burada 80 kuruşluk bir marjımız mevcut. Kırılımın geldiği alanda bizler için 910 seviyesinden geçen alan olduğuna göre, bakın şurada 910 bölgesinden geçen bir alan olduğuna göre gram altın takip eden arkadaşlarımız ilk etapta 985 TL civarına doğru gram altında bu formasyonun ana hedef bölgesi olan alanı takipte kalacaklar. 910 güzel bir bölgeydi. 900-910 aralığı güzel bir bölgeydi ve bu aralığı maalesef ki bazı ekonomist arkadaşların diyelim sizleri yanlış yönlendirmesinden kaynaklı olarak birçok alım fırsatında kaçırmış olan arkadaşlarımız oldu diye tahmin ediyorum. Fakat canınız sağ olsun, bu piyasalarda hiçbir zaman fırsatlar bitmez.
Altında da 910, bakın burası dip bölgemiz. Takip edeceğiniz Forex'çiler de beni çok iyi dinlesin. Viyopçular da beni çok iyi dinlesin. 922 ne dedik? İlk destek bölgemiz, direnç bölgemiz. Onun üstünde 931 bizim. 940 direnç ve 953 dirençlerine doğru bu hareketler yukarı yönlü kanal hareketleri şeklinde takip edilecektir. 953 gene bizler için kuvvetli bir direnç bölgesi olacak. Bu direncin de yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte ana hedef bölgemiz olan 1000 liralar seviyesine doğru bizler sizlerle birlikte gram altında yukarı yönlü hareketlerin geleceğini umut ediyoruz sevgili dostlarım. Evet, ons altına hemen baktık. Nereye bakalım şimdi? Sterline bakalım. Sterlin Türk Lirası. Evet, sterlin Türk Lirası'nı açtığımız zaman bakın sterlin Türk Lirası'nda da aynı dolar TL kurunda olan hareket takip edilecek sevgili dostlarım. Burada da gene bir bayrak formasyonunun geçtiği alan 18.80 bölgesinden geçen alan. Bu 18.80 önemli bir bölge. Hemen 18.80'i sterlin yatırımcıları için takipte kalalım. Evet, şu 18.80 bölgesi sizler için bir direnç, destek bölgesi. Kuvvetli bir destek bölgesidir. Burayı sıkı bir şekilde takip edeceğiz. Buranın altına sarkmalarda 18.68 bölgesi. Burası da gene bir kuvvetli destek bölgesi olarak takip edilebilecek alanlar şeklinde düşünülebilir. Asıl bizler için burada önemli olan bölge, bakın sterlin takip eden arkadaşlarım için 18.70 bölgesi. Bu 18.70 bölgesinin aşağı yönlü kırılmaması durumunda bizler sterlinde tekrardan arkadaşlar ilk etapta 19.25 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Biliyorsunuz İngiltere bölgesi, İngiltere Merkez Bankası, Fed Merkez Bankası gibi faiz artırımlarına başladı. O da Fed'in arkasından enflasyonla mücadele edebilmek için faiz artışlarına başladı. Mayıs ayı özellikle kurlar açısından büyük çekişmelerin olacağı bir dönem olacak. Merkez bankalarının enflasyonla mücadelelerinde sert faiz artışlarına gideceğini düşündüğümden dolayı sterlindeki hareket ilk etapta 19.25, onun üzerinde 19.44 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlerini şu şekildeki bir alan içerisinde devam ettirecektir diye düşünmekteyim. Sterlin Türk Lirası'nda uzun vade, bakın arkadaşlar, uzun vade benim beklentim sterlinde 32 TL civarına doğru sterlin Türk Lirası'nın yukarı yönlü uzun vadeli hedefi olduğunu da düşünmekteyim. Gene bunu da bu video içerisinde benden duyun istedim. Hemen Euro Türk Lirası'na bakalım. Euro Türk Lirası'nda da kritik bölgelerimiz mevcut. Bakalım Euro Türk Lirası bizler için hangi alanları işaret ediyor. Evet, Euro Türk Lirası şöyle bir geçtiğimiz zaman 15.70 bölgesi Euro'daki takip edilecek önemli bir destek bölgesi 15.60. Evet, şuraya hemen 15.60 destek bölgemizi çekelim. Bakın burası Euro'da da kuvvetli bir destek bölgesi konumunu görecektir. Euro'daki hareket 11.60, yukarıda da 16 civarında bir 40 kuruşluk Euro'da yukarı yönlü marjın devamının gelebileceğini düşünmekteyim sevgili dostlarım. O yüzden Euro'da da ilerleyen günlerde 15.60 seviyesinin üzerinde 15.80 ilk etapta şuradaki 15.80 direnci takip edilecek. Onun üstünde tekrardan bizler 16.21 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketleri takip edeceğiz. Yeniden artıya geçip yukarı yönlü hareketlerin başlayabilmesi için Euro Türk Lirası 16.20 seviyesi üzerinde kapanışlar görmesi lazım. Bunu da ilerleyen günlerde görecektir. Aynı İngiltere Merkez Bankası ve ABD Merkez Bankası Fed'in yapmış olduğu gibi Euro bölgesi de faiz artırışlarına başlayacaktır. Çünkü Euro bölgesinde de enflasyon yüksek çıkmaya başladı. Bu da Euro'yu 16.21 seviyesinden ana hedef bölgesi olan kısadaki 17 TL hedefine doğru taşıyacaktır sevgili dostlarım. Euro'da da uzun vadeli benim beklentim 18 liraların görüleceği yönünde arkadaşlar. Euro'nun da 18 TL ana hedef bölgesine doğru yukarı yönlü hareketlerini uzun vadede devam ettireceği beklentim var. Kısada 16.90 bizler için önemli bir seviye olacak. Onun üzerinde daha orta vadede 18 TL'ler Euro'da konuşacağımız önemli seviyeler. Uzun vadedeki Euro'daki beklenti yerim ise arkadaşlar benim 29 TL civarına doğru gidecek bir Euro TL olacak.
Yani kurlar cephesinde sert hareketler, daha kur şoklarını yeni yeni görmeye başlayacağız. Çünkü bu enflasyonist düzen bu şekildedir. Enflasyon ilk etapta sizlere etkisini göstermez. Fakat ilerleyen zamanlar içerisinde bunun etkilerini yüksek bir şekilde görmeye devam edersiniz sevgili dostlarım. Evet, kripto paralardan Bitcoin. Bitcoin şu an için kanal içerisindeki hareketlerine devam ediyor. Bakın şöyle bir kanalı var. Bu kanal içerisinde şu an Bitcoin'in 39 bin, 38 bin ve 40 bin aralıkları bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek alan gibi gözükmekte sevgili dostlarım. Bitcoin'in de gene bir sonraki hedefi şuradaki kanal içerisindeki hareketler olduğuna göre buradan artık gene tekrar Bitcoin'de 49 bin 50 bin bandına doğru yukarı yönlü hareketleri takipte kalacağız. Bakın çok güzel bir al-sat alanı oluşturmuş Bitcoin. Biz buradaki Bitcoin takip eden özellikle arkadaşlarımız için bu kanalın iyi bir şekilde takip edilmesi düşüncesindeyiz. Ara direnç olarak Bitcoin'de takip edilecek bölge 42 lira 42.500 seviyesi. Onun üzerinde gene bir ara direnç bölgesi de 43.350 bölgesi ve yukarıda hedef bölgesi de 49.000 50.000 civarlarına giden bölge olacaktır. Bitcoin takip eden arkadaşlarımız için artık dibin dibi bölgesindeyiz Bitcoin'de. Bu kanal aslında çok güzel bir satış, al ve sat yapılabilecek bir kanal. Bakın şu şekilde kanalın üst tarafları sat veriyor. Kanalın alt taraflarında al veriyor. Yani şu an biz kanalın al kısmındayız. Bu kanalın aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe, yani 38 bin altında kapanış görmediği müddetçe bu kanaldaki hareket tekrardan Bitcoin'de 51 bin dolar, şuradaki alana doğru 51 bin dolara doğru Bitcoin'i tekrardan yukarıya yönlü taşıyacaktır diye düşünmekteyim sevgili dostlarım. Evet, gümüşe bakalım hemen. Gümüş bizler için hangi kritik seviyeleri önemli olacak? Gümüşle hemen devam edelim. Evet, önce gram gümüşü değerlendirelim. Ardından da ons gümüşle yayınımızı sonlandırırız sevgili dostlarım. Gümüşte şurada bir hareketimiz var ve bu hareket yukarıya yönlü kırıldı. Şimdi buradaki hareket çok önemli gümüş onsunda. Bakın arkadaşlar, şuradan başlayan bir hareket bu 22 dolar. Bunun üzerindeki hareketin geçtiği alan ise 27 dolar. Yani burada bir 5 dolarlık bir marj var. Burada da kırılım tam şu alan içerisinden geldiği için 24, 25 desek. Buradaki hedefimiz ilk etapta 25, 25.80. Onun üstünde gene tepelerimiz var. 26. Ama buradaki ana hedef gümüşün onsunda 29 dolar seviyesidir sevgili dostlarım. Buradaki kırılım gümüşün onsunu 29 dolar seviyesine kadar benim düşünceme göre taşıyacaktır. Bunu taşırken de aradaki dirençlerimiz 25.80, 26.40 ve üzerinde 29 dolarlar seviyesine doğru gümüşün gram tarafında sizlerle birlikte, gümüşün ons tarafında sizlerle birlikte yukarı yönlü hareketleri takip edeceğiz. Hemen gümüş gramda da 12.09 önemli, 12.09. Hatta şu şekilde diyelim, yükseliş arkadaşlar, bakın yükseliş kanalımız 11.82'de başladı. 11.82 üzerinde 11.97. Bunlar artık bizler için iki önemli destek bölgeleri ve yükselişin yeni başladığı kanal aralıkları olarak takip edilebilir. 12.09 bize yükselişin daha da agresifleşebileceği bir kanal aralığı açacaktır. Bunun üzerinde 12.20 sırasıyla sizlerin takip etmesi gereken. Onun üzerinde 13 lira ve 13.20. Ben ana hedef bölgesi olarak kendime zaten gümüşün gramında 13 lira 20 kuruş seviyesini belirlemiş durumdayım. Bu 13 lira 20 kuruş seviyesini bekleyeceğim. Burası gelmediği müddetçe gümüşteki pozisyonlarım aşağı yönlü hareketlerde sadece biraz daha pozisyonlarımı yukarıya taşımak şeklinde olacaktır. Onun dışında gümüşün onsunda 29 dolarlara doğru yukarı yönlü devam. Gümüş gram. Evet, gümüş gramda benim ileriye dönük beklentim. İleriye dönükte gümüşün gramında ben sevgili dostlarım 13.20 kısadaki hedefim. Onun üzerinde 14 lira var. Yine beklentim dahilinde. Onun üzerinde orta vadede 16 lira 30 kuruş beklentim var. Uzun vadede de gümüşün ben 20 lira seviyelerine doğru gideceği düşüncem mevcut. Tabii bu benim kendi düşüncemdir.
İlla bu seviyeler gelecek diye bir durum yok. Şimdilik formasyonları takip ediyoruz. Gümüşün gramında da rahat olmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlarım, kapsamlı bir teknik analiz videosu oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hepinizin sorularına bir yanıt olabilmiştir. Aklınızdaki sıkıntıları giderebilen bu Ramazan ayında bir video olmuştur diye düşünmekteyim. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sevgili dostlarım.